Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni rebata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti, saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alaina hot do hatani Tuhani rodi saleleng nilelengna. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hangoluan haleluya. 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 Maratang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dausan. Hodo na manjau hami jala hodo na papunguhon akana pinilit mutu huriam na badiai. Mau liate marohanami. Ala naung di pasat ho hami tu anakmu. Asa ibana na punah hami. Asi maroham. Sai pargogoi mahami mangulahon nani dok ni hatam. Asa domu hami dohot naung tolhas tulambungmu. Sai patogu maha porsion nami sahat rodi ajal nami. Asa sahat hami sogo tuhalalas niroha na sumurung. Na pinaradem di aka nama kaholongi ho. Asa pujion nami ho di sisa leleng nileleng na.
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tersurat di buku nai, harmoni mulanai, ai dariku rohani, nandung kau tusului, ai dariku rohani, nandung kau tusului. Tatangihon mah patik ni debata sian buku panguka pontolu ayat 10 sada songonon mahatani tuhata. Magira ma auro tiop manadiho unang adong nama buat tupalmi atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaun na hombar tupatikni. Amin. Mari dehita. Dosa
Tato potima dosata tuadopan ni debata maratangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite-hitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masitutu dohonahum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho alani anak haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna. Jala suruh matondi parbadia turoha nami be. Asa tarbahen hami mangoloiho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda. Napi narbagabagam di akana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Adong do dihitasi tuani malim nasongoni. Nahudul di siamun ya bangsa hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do pangoluhon rodi ujungna akana rosan dok tu debata. Marhite-hite ibana. Nama ngolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marende hita. Tatangion mahatani debata turpuk epistel di minggu ujung tahun parhuriaon. Imana tarsurat di buku Parjamita walu. Mamukasian ayat sia rodi ayat 10 pitu. Marsikat sorin mahita majaha songonon mahatani tuhata. Luhut nai nungahuida uju diranapi rohaku. Salhut pambahenan akana masa di hasianganon. Uju sada jolma mangarajai dongan na jolma, mambain ibana marhinamago. Aku ni nungawida tipak tertanong halak perjahat. Hape anggo halak na mangulawan na dinggan. Akan arusian inganan na badia. Dihalupahod dongan na sahuta doi. Ipe hata oto doi. Alasotibu manginona pambahenan akan najahati. Dibaheni gok rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tung surape ratus hali halak perdosa mangulahon hajahaton. Pola sanga sarimatua ibana takas doh boto. Martua sogot halak nama kabiari debata akan namar parangil di jolona. Alaidang tagamon sonang anggo halak parjahati. Jaladang tagamon pagajangonna ari-arina. Alai songon halinu do ibana. Ala somar habiaran tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas tanohon. Adong halak pertigor. Hira pambayanani halak perjahat ni ulana. Parsoryon na tibangon. Jala adong halak perjahat.
hira pambahenan ni halak partigor ni ulana, parsotion na timbangon, nunga pola hudok halongangan doi. Dibaheni hupa puji-puji las roha, alana so adong nadumenggan di jolmai saleleng di hasianganon. Ia so namangan minum dohot marlas ni roha, idona tinggal di ibana sian ulaonna saleleng ari-ari ni ngoluna, akana ni lehon ni debata tu ibana di hasianganon. Dungin dirikoti rohaku muse, nai mananda hapistaran dohot manakasi hinamago, namasa di atas tanoon, pola tumbali saun mata ni jolma, hurmin dohot arian, dang tarpodo. Jadi takas mahuida sandok jadi-jadian ni debata, naso tardodo jolmai pambahenanna akan namasa di hasianganon, nang pe maradu ngalutan rohani jolmai madiori, dang tagamon jupangsa. Tung surape nina rohani halak na pistar leak botoon na doi, dang tagamon jupangsa. Ido sahatna, martua doakan na tumangion hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Marende hita. Tahati dakon maha porseotai, songonahina tidakon idongata sa porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumapalangit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabian sian tondi porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumahon na bernit, di pahuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban wartoru dong ditanom, na mulak maulu di hari patoluhon, manaik surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paimulak sogo tu tanoon,
manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia. Huria hatopani halak sten akan nabadia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namando. Mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate. Dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tabegema puji-pujian nasinuarahon ni inahana diudu tima tuina Debora.
Tabe gema titing na masa di tonga-tonga ni huriata nasa mingguan. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hutihut ma titing nama ragam di Minggu 20 November 2022. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion Minggu ujung tahun parhurion parningotan diaka namoding. Topik Minggu di pamonang debatahi te marhite Yesus Kristus. Napaduahon kelompok kor tu Minggu tanggal 27 November 2022. Naparjolo di pukul 7.30. Ina Hanna, ina Deborah, ama Shalom. Di pukul 10 ina Kamis, ina Esther, ama Huria. Pukul 10.05 ama Jericho, remaja dohot naposobulung. Napatuluhon Minggu ujung tahun parhuriaon. Di hari Minggu sadarion masuk mahita tu Minggu ujung tahun parhuriaon. Ima Minggu parningotan diaka naung moding. Tapatu pamai dung sidung titing dohot kor. Napapaton Sinode HKBP Distrik 20 Walu Deboskap. Di hari Senin sahat tu hari Rabu 21 sahat tu 23 November 2022 on di Patupado Sinode Distrik HKBP Distrik 20 Walu Deboskap Maringanan di Singkawang, Kalimantan Barat. Bohat do sian huriata lahomad dohotisa ima amata Pendeta Immanuel Panjaitan MTH dohot amata situa R Hasugian tatangyakon ma anggiat mardalan sinodei dohot denggan. Napalimahon pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan November 2022 on. Tuaka naso pasahat to dope. Taingot ma aka amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Napaonopon pangapulion. Di hari Minggu sadarion patu paun ni huriata do pangapulion tu keluarga. Gurning nahinan inang borsi bolon nahinan di sektor Sion dohot tu keluarga Siringo-ringo nahinan inang bursa Mosir di sektor Nasaret. Tapatu pamai dung sidung parmingguon di pukul 10 WIB. Napapituhon amplop resot. Di hari Minggu tanggal 27 November 2022 nanangro tapatu pado papungu pelian amplop resot ima di haporluan ni resot. Napaluahon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 10 November 2022 godangna 640 halak. Napasiahon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 47 halak. Ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga Padita dohot Parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 14 saat 20 November 2022. Hatani debata pasikopon las niroha muna tersurat di Pesalmen 10 ayat 12. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Pasapuluhon pelian bulanan do tahunan.
torop napasahaton pelian bulanan di bagasan mingguon 2 kepala keluarga godangna Rp350.000. Pelian iuran diakoni sosial 4 kepala keluarga godangna Rp600.000. 12 keuangan gereja Huria 5.436.500, pembangunan 7.517.000, pusat 1.180.000 rupiah, jumlah 10.633.000 rupiah. Molutung adong pelian nasuk tercatat, manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu perhalado, radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta mapeliani bain sangap di goarna. Tabege makor sian ina Esther diuduti ma tu ama Salom.
Saudari, saat maita tu acara parningotan dina moding di Huriata nasa taunon marede mahita. Hamuna akadongan saha porseaon nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon di paingo tido hita pabua nalau marujung do sadok ngoluon paidang ngadong nahot di Portibion di bagasan minggu ujung tahun parhuriaonon tamado ingotot ta akadongatan nong jumulu modding di bagasan nasa tahun parhuriaoni dada asa marsak jala tumatang sita ubain taingot na sida nong jumulu modingi alai asalam tapakila lahon do babua parsatokina do nguluta di Portibion na ikomboro hat do hita muse manopon akan abadiai di inganan na pinarada ni Jesus tuhatai atong tabigi magwar-gwar niya kadongata nong jumulu modingi na parjulu sahabat Matthew Sinaga sarak anak tubuh tanggal sia Oktober 2020 modding 22 November 2021 gok umurna setahun sebulan sian sektor Pilipi na paduahon Junet nainggolan sada ama tubuh tanggal 14 September 1950 modding tanggal 25 November 2021 tutup umur 58 tahun 2 bulan sian sektor Kanaan napatuluhon si tua Ramlan Edison Gultum sada ama tubuh tanggal 8 Maret 1956 modding tanggal 2 Desember 2021 tutup umur 45 tahun 8 bulan sian sektor Kanaan napaupaton mawal boru segala sada ina tubuh tanggal 20 Desember 1976 modding tanggal 10 sada Januari 2022 tutup umur 45 tahun sebulan sian sektor Kanaan napalimaon hubungan manalu sada ama tubuh tanggal 8 Maret 1960 sia modding tanggal 27 Januari 2022 tutup umur 52 tahun 10 bulan sian sektor Bethlehem
Napaonopon Kasmin Siregar sada ama tubuh tanggal 4 Desember 1950 seda moding tanggal 7 Februari 2022 tutup umur 70 sada tahun sian sektor Sion. Napa pituon rumondang boru purba sada ina tubuh tanggal 28 Agustus 1980 moding tanggal 27 Maret 2022 tutup umur 57 tahun 7 bulan sektor Kolose. Napa waluhon Nurbane boru nenggolan sada ina tubuh tanggal 15 Mei 1990 moding tanggal 27 April 2022 tutup umur 60 sada tahun 10 sada bulan sian sektor Judea. Napasiaon delima boru nenggolan sada ina tubuh tanggal 3 Agustus 1950 sada moding tanggal 8 Juli 2022 tutup umur 70 sada tahun siak sektor Nasaret. Napasapuluhon Ramli Huta Barat sada ama tubuh tanggal 3 Maret 1937 moding tanggal 10 Juli 2022 tutup umur 80 sia tahun sian sektor Efesus. Napa 10 sedaun Anaria Saragi sada ina tubuh tanggal 10 sada Desember 1954 moding tanggal 20 Juli 2022 tutup umur 67 tahun 7 bulan sian sektor Kolose. Nah pasa 12 on Matiti Manulang sada ama tubuh tanggal 5 Mei 1956 moding tanggal 7 September 2022 tutup umur 65 tahun sia bulan sian sektor Kolose. Na pasa 10 toluhon Walman Siagian sada ama tubuh tanggal 4 Desember 1980 monding tanggal 25 Oktober 2022 tutup umur 50 tahun sia bulan sian sektor Korintus. Na pasa 10 obaton Dameya Simbolon sada ina tubuh tanggal 20 Desember 1950 monding tanggal 20 Oktober 2022 tutup umur 68 tahun 10 bulan sian sektor Sion. Na pasa 15 hon Salmon Siringoringo sada ama tubuh tanggal 15 April 1945 monding tanggal 4 November 2022 tutup umur 57 tahun 7 bulan sian sektor Nasaret. Nunga tabege guar-guar niaka naung moding manipat nasa tahun parhuriaunon atok tamado ingotota aka pambahenan na sida na dinggani tagan di ngoluna bain sorminan na arga dihita los tapangido magogo siat tuhattai asal margogo kita mangulaon hatana sa liring mangulu kita asa unang marisuang sa bingtiki na pinasani debata tuhita molo di udut ibana dope hosatta saha ro di tikion atong martang yang be mahita di bagasa rohatta los jongjong mahita di inganat tabi. Martang yang nahohom mahita. Taedehoma. Sai masih paida andona porse
yang mahita. Ali Tuhan di bata na siya nahinan jala na manguluro di sang liling na. Pingot kami sa darion akan amate siya kami naong pajuluhon tulabong mo. Dihodo anak kitsu ni banwa gijang jala di kapodo dia kana mga son Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sa darion marnigon ajal nami. Do dihagion ni daging di arisugon. Moliate marohanami tuho ala ditubo ko hami tu pakirimo na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na surasuda. Dada na madele hami di ari parningotanon. Ale na malungdo hami di sabulo nito dinami. Nunga torop dongan nami naong nyalap mo. Tau si paingot do ujung nilaka na sida di ham. Bay pakirimo mida tuhat Jesus di ujung ni laka nami be. Say sungguli marohan nami mabayan tiruan na dengga diaka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohot akan amatean asa una mangadungi jalaman dele na sida. Saya taiti marohan na sida mamereng dopak gijang. Saya leho matodi tuhami asa takas di hati dokon tuhami nang dohot dohami anakmu jalapan niya di arta na di banwa gijangi. Say pada maganggu ni rohat siyak kami. Asahot ha porsyon nami maniup Tuhan Yesus si pangului. Andorong ubulu sami rura ni linggo maniha mateani. Molohomur mata nami be unang mata ni rohanami. Asa takas di dadalan Tuhan uluani. Molohalang dila nami. Sobinoto be makuling pargogoi mahami. Marhite-hite todimi. Asa terjauh kami aleyamang satu tangamu matondikku. Say patiur hian rohanami. Asa hubas lakanami jala sonang hamilau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong tapuji made bata ala di parade di hita ingana nasonang na adul umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon. Ingana na hotro di saleleng ni leleng na alani taparhatopot madi bagasan rohatta paddohan ni Apostel Paulus na badong ay Kristus do hangulan diau jalalaba ng hamatean. Hudul mahita marede mahita laho papunguhon peleata. Oh,
Dame ni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita salutna. Dihita salutna amanami do inanami na hinaholongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus. Lumobe hita di bagasan lasni roha sasitong na di sederion. Alaboy ujungat da ima sa taubuluno nate. Molo di mangihuton di hasomalan ni Huria na di Portibion lumobi Protestan sadariom mahita minggu na perpudi di tahun 2022 te. Ido na margoar ujung tahun parhuriaon laos di sido di bain song parningotan diaka nang modling. Alani dinalaho dina marlas ni roha kita lumobi paujukon di bagasan taunon hatan itu hatta dok nagabi ujahan di bagasan permingguatta persawaratta di bagasan minggu sadarion imasian surat ni apostol Paulus na parjulu turia Korin bidu 15 hujaha masian ayat 50 ro di ayat 50 walu songonom madu disi odo dahudok disi alea kadongan dak terbain sibuk do mudar manean harajau ni debata jaladan tartean ma na ulo busuki hatok tongoni hahomi odo na hudoko tuhamu dang na saluhut hita modding ale saluhut na hita bau-bau na topu di bagasan sakidop mata di pakuling ni sarune na parpudii ay makuling masarune gabe hehe ma akan naung mati tu hatok tongon laos paubaun ma anggo hita ay ikon hatok tongon do manulu na ulu busukon jala hangungolu na manotong do manulu na ulu mateon. Aledung disoluk hatok tongoni na ulu busukon jala disoluk hangungolu na manoktongi na ulu mateon disi maju panghata na tarsurati nunga tarbodun hamatean nunga soluk hamonangan jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorop mi alai dosa do sorop ni hamatean jalapati kido gugoni dosai. Alai moliate madi debata napa monak kita markite-kite Tuhate Yesus Kristus. Ope hamu akadong aku. Nah hinakolongan marsi hohot jala somu bau mahamu jalalam sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. Ima saat na. Dihita salutna na hinaholongan di bagasan Tuhate Yesus Kristus anggo sasitong na di perpunguan manang di persawarat tadi tikion dada dinalaho mabain manang marukari aka halunguno nate ale na paingot todo tuhita di ngolutaw nate pardalanan ni ngoluta songon perujung ni aka ari-ari minggu dok tahun ima di ujung tahun parhuriaun namar lapatan sudedo nasana mangolu ikon nama rujung ate ada saat akhir dari semuanya alani de paingot di bagasan tikion di ngolu ni haporsyota asa tok-tok kita mangaradi ngolu tahun manang sadi hari gabe di paujung Tuhani perdalanan yang ngulut tahun nate. Ale unang pitor mabiar hidate. Adong do molo di bain parningotan ay songonon pitor songon dalungun rohana torna mabiar pitor tarsunggul bah adiga maiba mate adiga mima marujung tarsongoni majawadokan apalagi tabereng aka gudang aka dongata nang jumulusya kita apalagi songgot-songgot waengon nate. Ale memang sada di pangatusyon ni ngoluta
Anggo hamate ini di tangan doa teh. Anggo i di tangan doi. Lapatan ada ngadong na somarujung ate. Adong na somarujung tahe. Sudi do marujung ate. Ale persoalan pertikian Tuhan ini do mamboto. Nah ala ni do di bagasan trupukon disungguli do Tuhan Kristeni. So tung lupa do nasina pabua adung do ujung manang lakka ni ngolu ni colma. Ale sadana ni do di bagasan trupukon nak pemarujung jolma di bagasan ngolu perdagingon nai ale dang na soi bana di ujung ni lakka nai ya teh. Songo. Ale idun di patorong adung sedang ngulu nai baru. Adung sedang ngulu nai baru. Imana kini di ayati di patorang di bagasan ayati nak kiningan di patorang babua sadaha homiodo na udok Tuhamu dan saluhut kita namoding alai saluhut do kita pau baon. Artinya adung dupe pangatusin ni jolma molo marujung basai masudi. Kalau dia sudah mati selesai semua. Makanya adung do hata nabadok kematian adalah akhir dari semuanya. Molo di do hata songoni berarti dang adung be kelanjutan ni hita mati. Ale tapar hatu tu doi molo ujung ni saluhut nah anggo dang adong napai baruhon manang na pangoluhon. Ido didok di bagasan ayat ini nak kiningan di ayat na perbudi didok takas do didok jo hamatean di dia hamonangami jo hamatean di dia do sorok mi. Alai dosa ido sorok ni hamatean. Jalapati kido guguni dosai. Ada di ayat 50 itu. Mauliate madi debata napa monako kita marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Nomor 8 memang 25 tahap porsia Tuhan. Mate do hita dagik ta sudiate. Jala hidup perbedaan ni hita dohot akan natino panasing. Malah mate say. Dan anong keberlanjutan na. Lapatan dan anong keberlanjutannya. Basongoni mak. Anggo kita na dito pa di debata adung do sedang ngolu nai baru di pau bau ni ma imana di dok gabe di pau babau ngolutta jala di pasat sedang ngolu nai baru imana margoar ngolu par Banua Gijang nama ngolu di Banua Gijang kita. Jadi do porsia do ate ala porsia do kita di bagasan Yesus Kristus do aka nahina holongat tei na marujung ngolu mangolu ibana di bagasan Yesus Kristus terdidi ibana di bagasan Tuhan Yesus Kristus atau ngabe partohap do ibana di ngolu hasonangani ala nunga ditobus Tuhan Yesus ngolu taon sian dosa hamatiani iya nung do sipata adung do pe dialak Kristen seadung do pe rohot suku-sukun molo mate itu dia do ate namate asugari suku Tuhan adung do pe bina molo mate jolma itu dia do tahe madung lucuan ai nang binoto adung mando anggona binoto heru bereng di dakka-dakka ini na bai songgop de tusi adung do songoni sipata sanga do pe ni bereng molo lau jiarah Ulu jarah matu tanami manang natiki ulu sifat akan dua si tongoson. Sau doho marjara tu tabat ni opungmu. Sau nah oke. Digadul payaso badingkan. Dingkan. Tema. Ditiki yang bulak di beko do sigaret. Nah kan. Bah. Itu hai sigaret dot tuaki asa inumon nak ale Roma iba berpikir songoni dua betahe molo mate ibu do minum tuak ini do kan do marisap jadi hero ni sukun sigaret hado pung na julu teh memang sotuk salan non tapi sigaret sonari
pamanang sigaret dia, molo sigaret gudang garam merah, suatu nabi itu kau nanti dah, ini kan. Jadi kadang-kadang rosuk-sukun, mah buah mah nggak salah biati kan. Ya dong maro pikiran, ya harus ngoni. Ai porsia ho, na nong marjunguluon di labung ni debata ibana, ba porsia, bah atong molo hubaid doi tuak do je, sotung bari tadi koni mana do Tuhani, bah tutu do adon di tadi ko Tuhani, bah sotung naso mula bei mana tu Tuhani, atong na di Portibio do mana, Roma opungon bah hidu tutu ati, ape pak kirimoni hak krisenota, ikomian do ibana toktong di labung ni debata, ale mulut tadi ko di mana lo muse? Sepak mamuse pitu di sordak kon, bah, buat namai, dak sahat be mana tu si? Oh ido tahe, atau undang mak di ban sigarti do tua ki, sotung gabe romu sei mana sen habang sei gabe dang mula be mana? Gabe dang perjabar media hanguluan na seliling nai. Nah ale ni do dia mu amang amanami do inanami. Ba molotung adu pangatus songoni ba tahilak kuma asahot ibana di labung ni debata, amin. Ay dotong malo mulak ay ale hubereng amin di dok kamu ale songona sukun ay baru ni ulan mulak anong Desemberon ay ko bae no kudu ye songoni ba boadui ano di tadi ko matuhani dang mulak musa imana tusi dak perjabar be imana de hanguluani. Jadi molo dipayas samu mai ade martangnya kamu Tuhani dokonom angasonak ko opung di sedu bapak di sedu ngasonak ko atong ba puji ma Tuhani menang be di dok adong besokoni martangyang Roma ho kali dua wala batak saya dong nunda jolo molo mate jolma daging nai gabe tano hosanai gabe alogo todinai gabe adong na bego molo na jahat imana ale molo na burju ninna gabi sobaon gabi sahala ninna tang adong iya de na julu mai anggo sahala dohot pasu-pasu ina sia Tuhani wate idom bani gabe mulak imana tu debata dina lo mangaleon Tuhani ima pasu-pasu na marhite todinai de sotung natalean rohatta pagudaku nai Portibio nate molo ngamate saya mai. Ayo besokoni along colma gumudang rohana tu namate sianda na mangulu. Ala nunga sonang ibana di labung ni tu hatta doi. Ibana na puna. Moliate mari tu hatta. Ala ni Yesus Kristus imana kiningan. Alai mau liate mari debata na pamonako kita marhite-hite tu hatta Yesus Kristus. Ala ni do isi do halak Kristen namonang halak namonang ima nama kaporsei sude ngolu ni jolma ima di debatado sahulu na di ain jala di hokop di bagasan ibana itu namonang jadi halak namonang di bagasan ngoluna tetap do ima na porsia na gabe juru kunci di tonga-tonga ngolu ima Tuhan Yesus Kristus itu napa monakon. Anggo saya marguru hita tu sibukon pasti terus do tari luilu hita. Pasti kita akan menjadi lemah. Saya manosoli marohatta, saya madele mak buama terjadi songonon. Ai buah sangoluot songonon. Itu umumna ningoluna songoni ala saya gumodang ibana marpusat tu dirina, marpusat di Portibion. Dan marpusat ibana di hagogoni debata nang pinat nang rade di bagasan ibana di nalom mangurupi mamasu-masu di tonga-tonga ni parnguluat dayate. Jala itu namonang. Saya dia maguguni hita jolmate. Isarama jolo di ngolutan. Memang kadang-kadang namanguluat taburu ate. Apalagi nalengkap di ngolut tahun gudang dope akan aboy si halasonoton na tabunay tahe alaya hamaduhonon mau dihaporsiata ay sude nasa di ngolut tahun ikon tahaposi anggo sumber nai sia debatari
Jala mulo tabadikon nang di portio pe gudang jolma nasikop di ngoluna. Ale buasa ibana dak sonang ngoluna. Buasa dak sonang imana. Dang mardame. Saya mabiar ibana. Saya taroto hado. Saya namar sahib magabe di bagasan dagingna. Alania, ala mungkin gubodang ibana. Na niado pan ibana nang di pikiran nai holat tarihor ibana di bagasan ngoluna di portibion. Dang dietongon di bagasan nama ngoluon ikut de bahtado nama nirai nama nodang ngoluna asatuk ngoluna gabe sonang ibana di bagasan par ngoluan nai. Coba kamu mai idem ba ini halak saya dong dok nang nautik nang begudang molo nunga di hamaloteon di bagasat Tuhani sikop dosa luhutna gabe sonang hira dangan na hurangan. Alania alana todi di debatai di nalo pasi kopon nasana adong tajalo di bagasang ngolut taon. Coba molo dang di pasu-pasu debata. Tung nagodang pe, tung na adong pe nasi kop di ngolu pardangi ngotai anggodang marohat tod di hita pasahato tu debata. Dohonot tama gabe saya nahurang deh. Saya nahurang gudang do. Saya nahurang bagak do. Saruba songo kita kan ulu dui ai mada saya urak tibodo hira botter hurang botter iba molo boy do songodonganan asa songona bagat apalagi mangadu pihak kana talon mada tebu mah molo songona tetes iba penampilan niba di bereng halak oh na bagat do na isia dui tadado apalagi tabamuse aka manik-manik na jagoi do baju na pateni ninna ada bereng majo molo dang dibuan hita tu bagas satuhan marroha moliati dohonot tama aduh akhirnya merasa adong halak na asing na menaingi iba bah adong dope na ubaga poeng saya na pakai saya na uripu do ubaga na diawon ale ta coba mamolo marwa moliati hita saya ta kuson ngoluta mandok moliati tu debata jala debata manirai bagasan ngoluta otik pe kesederhana ape nata pake adong do sonangi rohati dak pula saya memering tu halak. Idu tadana di hamu amanami do inanami. Hita di pamonang di bagasan Yesus Kristus nasana adong di bagasan diritai. Idu tadana te. Ale molo dang di pamonang tuata Yesus dirina apa na tupa di bagasan dirina. Saya na hurang do, saya na adong do di dok, saya na hurak sikop di bagasan dirina. Alani mari kita mensyukuri apa yang sudah kita terima dan kita lalui dalam hidup kita ini. Ido tadana di ujung parhurianon nunga di pamonang hita te. Sotung makurangi rohat taya te di bagasan ngoluta siganu parion. Molo monang tapeakor Kristus di bagasan ngoluta na mangurupi hita na mangatur jalan na mangaleon sude akan narikoti di ngolutai sikop dosa luhutna. Jala pos do rohata nang dinalo mamoti hita di tahun baru. Pos rohata songon pandongan yoni debata di ngolut tahun songon pasu-pasu ni debata nang satu hita songoni manang di bagasan ngoluta tu arinaro parguguan nado hita lo mengulahon di bagasan alani ditutup di bagasan ayat ni ope hamu akadongaku nahina holongan marsi hohot jala somu bau mahamu odo dipaingot. Selain nakini unang saya gumoda kita mamereng jala mamu satu pikiran holana di portibion do holso na di portibion do aka hagiot na di portibion ala di dok di jodoh di bagasan ayaton ope hamu akadongaku nahina holongan marsi hohot jala somu bau mahamu jala lam sumurung matok tong di bagasan ulauni Tuhani sadana di ida debata di ngoluta sumurung do hita di ulau ni Tuhani manang nadang. Anggo Tuhani saya dipangido tu hita iko sumurung do hita ngolut tahun di bagasat Tuhani. Persoalan tak soal alani baga na manang soal alani godang na. Ale mula rohat tahun do saya tapatujolo di bagasat Tuhani. Nah sana tabayan di Tuhani ingok mai iyo do di bagasan ayatinaki ai di boto hamudo dang magopo halo jaumuna di bagasa Tuhan ima hebat nate
kalau kita sudah bekerja untuk Tuhan, bukan untuk diri sendiri. Kalau kita bekerja melayani Tuhan, pasti besar atau kecil yang kita lakukan sangat berharga di mata Tuhan, dan itu tidak sia-sia dan magoboi. Kau di dok kamu lapatan na si bagasan nguluna alani balgana ale tongdo saya balik nate unang gabi dipakai ayati atau ya pak asal mana adong ailas do rohani Tuhani ido yaten ale na didok diso na dumenggan na sumurung di bagasa Tuhani na dumenggan odo nasi pauso soron di bagasa ngoluta asa tari dan mapabuah kita sada halat na porsen na di pamorang di bagasan Kristus ale molodang di pamorang ngolut taon di bagasan Kristus ahado na masa gabi say makurangi marohat tadi ngoluon ay boasa Tuhan masa diawon na songonon ay boasa Tuhan songonon do keberadaan namion ale ingop mahalak na monang di bagasan Kristusi Kristus do hanguluan diaw nina idok si Paulus Kristus do hanguluan diaw bahkan di do ibana si Paulus mate lebado nang hamatian ini luar biasa iya teh tak persoalan lapatan ibana anggo nakiningan hamatian ini di tangan ale molo nunga Kristus do napa monako kita mangulu yakin jala prosea mahamu di boto Tuhani do di nalo mangapeo na denggan di kita salutna atik pe songona suhar rohata di bagasan tikion na buah-buah do Tuhan ale anggo di rohat Tuhani pos marohamuna akan nahinokopmon nahinokopu di bagasan mudarhu hupa monang hupa sonang pehamu idon na diyo sehali diyo tito romahamu akahamu aka naluja jalana hupa sonang pehamu pos rohamuna ate pamonang ma Kristus di bagasan roham unang marguru hita tu pikirata unang marguru hita tu hagiotta ale molo nunga marguru hita tu wata monang do hita maralohon nasa natasoraton di tonga-tonga ni portibion gabi parjabar mahita di hasonangan sogot parjabar mahita di pasu-pasu gudang salili kita mangulu do pe di luas tuhata di portibion amin martangyang mahita ali Tuhan di bata muliati gudang di sombaruan nami dia pala minggu sedarion ujung tahun parhuriaon di paujuk kodo parsauran nami di Tuhan di nalo mandok moliate di sudedeng kani basam nama ngaramoti mangiring-iring dohot nama nupahi di nasa akang ulu nami pos rohan nami Tuhan di nalo bongatan nami tahun na baru nanang sida potong nami tu bagasa partikian naroon marhitilas ni roha li Tuhan di naulupon nami ali Tuhan di ari hatutu bumi ali Tuhan di tonga-tonga ni portibion alani Tuhan sorang mahu ali Tuhan songon sadat tada naung monang ho ali Tuhan di bagasan diri nami alani ali Tuhan say pargugui mahami padau mahami sian roha ungut-ungut akapadilion aka halungunon nama say bagas jalan nama rubi-lubi ala nunga hutopot rohan nami anggo ngulu nami on hodo na punasa jala hodo wali Tuhan namar sakap na dinggan di ngulu nami ala ni pos rohan nami Tuhan ikon toktong sari honom ngulu nami donganang mohami saliling kami mangulu jala homa toktong ali Tuhan mangelolas ni roha kami dinalaho mangulahon di sudi aka ngulu nami dihamulati roha nami Tuhan di tikion di sudi pakubasion namardalan di tonga-tonga ni huriam dumubi ali Tuhan di binggu na salpu nang takas patu pahami denggan mardalan ima di pesta gotilon dohot pesta tahun puncak kesehatian asima roham Tuhan marparbui mai saluh na di ngulu nami bi ali Tuhan gabi si sada rohat sada pikira kami maka porsiai ho ali Tuhan pabua
Na tutusi tutudo di pamonak kodo hami. Sian saluhut akaragam ka hamaolon di ngulu nami. Jala marpos seni rohasi tutu hami. Dinalaho mandala ni ngulu nami tujulon Tuhan. Ikon di pamonak kodo hami. Lau mangadopi nasa siadupan nami di nguluon mga sahoko. Tuhan di bata asimaroham. Saya homan di nalau masu-masu di huriam ali Tuhan. Nama kubasi di sudi aka ulau. Jala di bagasan partiken naron masuk mahami di tahun na baru Tuhan. Jala totopon nami ma na aka program pakubasion di tahun 2020 do anggaran. Nah pos dorohan nami Tuhan. Hodo toktong na jongjong di bagasani. Ala ni leo mahasa daw ni roha kami. Dohot pos ni roha pabua hodo na manario ni huriam. Marhiti akaragam ima program-program na naisip haputuson nami di tanggal 4 Desember di rapot ni huria. Asi maroham palas marohan nami di naloma mongoti saluhut na di bagasan pos ni roha. Losido buanon nami Tuhan nang di aka ragam pesta las ni roha domu di parningotan hari hatutu bumi manang pesta Natal di tonga-tonga ni huriam saya homa toktong ali Tuhan nama juluani sudenai asa di bagasan las ni roha dame holong na masih haulongan sikop saluhut di patupa di bagasan aka ulaoni asima roham saya homa jongjong di bagasani Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus buanon nami nang di tonga-tonga ni huriam nang distrikon ali Tuhan nang dinalaho marapot na posom ali Tuhan ima tu inganan di huriam di Singkawang Kalimantan Barat mamuka marsugut satu hari Kamis asi maroham Tuhan saya homa toktong nama dongani mangiring-iring hami saat dinalau nang dinamulak bajupang do ruas ni huriam nang adong di Cimanggison Tuhan di bata tu hodo pasaton nami dia ka keluarga na di bagasan arsak ni roha dope Tuhan dina diari nasal pu Tuhan ala dia lapodo akan hina holongan nasida ala ni hatam di bagasa de manungguli hami babua nunga sahat tu hodo salut na Tuhan jala pos rohan nami hodo ali Tuhan na toktong nilau mangiring-iring ganup keluarga dot ngolu nami ali Tuhan sude keluarga na di bagasan na lungun dope ala ni persirangani si maruham saya to dimima na mangulau do mamasu-masu sudah keluarga. Si dua Tuhan diaka ruas ni huriam nama ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan pasu-pasu mana sida leon haki pason las ni roha dohon hadingganon di tengah-tengah ni rumah tangga pasikop saluhut akan nguluna sida di bagasan holong mi. Lasongoni ali Tuhan diaka ruas ni ulang napasahaton aka pilihan na aka pilihan bulanan aka pilihan hamulation na do akaragam na asing ali Tuhan asimaruham say toktong mari pasu-pasu hodo di ulaw na sida leo matuhami galum ali Tuhan toktong mga leo na dumenggan na sumurung tuho ali Tuhan Allah huboto hami toktong do na sumurungi do di leo kodo tuhami di ngulu ni akana hinokop mon Tuhan di bata asimaruham nang dinalaho mulak kami ali Tuhan sian bagasom sian persauran namion urupi mahami dongani mahami dia ke ulon nami be mamuka di marsugut dot namangihut saya ramoti madaging atau dinami pada usia naka parmarahan leon haki pason nang diaka mukira di tonga-tonga niaka ruas ni huriam na marsakap akan nama rulaon manang dinalau marhuta seda ala domu mangadopi ima pangaradion di hari Natal do baru Tuhan pasikop iring-iring badinggan jala homa toktong di nalau mandongani saluhut nai pos dorohan nami Tuhan dan ngadung hurang di bagasako molo tok-tok kami ali Tuhan di nalaho marpos ni roha tuho jala pasato diri tua dupamu Tuhan nang di tonga-tonga ngulu nami gudang do akan nama rukil akan nama sahin akan nama ngadupi toktong dia kahamaolon tuhono pasaton nami ali Tuhan todimi dinalo mangaleon hamalumon mangaleon gugo di hami asa sudi nai sikop ali Tuhan bainomu di bagasan ngulu nami atong tangihom matang yang nami on ali Tuhan hola na mangasan wari Yesus Kristus martangi ang hami tuho
Amin. Tasambuk mahatan itu hatta di bagasan tikion. Marede mahita laos di soma tapasat piliatta na paduahon tu kantor pusat HKBP. tatangya kumapilian at tapasahat di bagasan tikyon martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banu agijang. Hodo haroroni sa luhut silang leon na dinggadot nasa ulibasa na maliutus. Pasata mi masiyan nilohon mi tuhami pilihan nami tuho.
Saya jalo mai gabe uap na khusus di jelum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uperhasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doh di porti bion. Buhai marohan ami marki hite todim. Asal mutadah kami gudang isian di mi tu kami. Asal gir-gir kami mandok mulyate Tuhan. Marki hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwarmu. O maharajaunmu. Saya saut malo meniroham di bano tongon songo na di bano gijang. Leo matu hami sadari on hangolua siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ninongan amar dosa tu hami. Una kami tugun tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana bidaho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Kuturuhu ako. Niyo nek ono di pangako panay ko.
Ina